Hello friends, sok phaikam teisa chini video kwtalo. Chwng tini kaisa belai kheno nangkukmani and kirima singcha kaisa ni kok salainai, jeta tabuk recently choli tongo chini country ni, ganani country, China o kaisa outbreak choli tongo. Outbreak mane basically kuno kaisa kwtal ba je kuno ruk kaisa jodi normal je hari wngo ba kuno kaisa ekdom bisi khai wngkha hwnkhe chwng bono community medicine ni terminology o chwng bono outbreak hwno. Hwnkhe amtwi haino tabuk kaisa chini China o amtwi hai outbreak wngjak, koyekta o ruk ni case chini India bo manjakha. Hwnkhe chwng tini abono tino kok salainai. Hwnkhe friends rok, puila no sanai muchungo je kaisa China ni Wuhan ni kaisa jaga tongo. A jaga o chini 2019 to 20 tabuk ekdom recently o masono ekdom kaisa outbreak wngkha kaisa virus bai. O virus ni bumung wngkha corona virus. Corona virus wngkha ekta corona viridae ni family o kwlaio. Hwnkhe corona viridae family o onekta virus tongo. Tar moddhe kaisa wngkha corona virus. Corona virus ni bo kwbangma strain tongo. Bini satta strain tongo corona virus ni. O satta strain ni bisingo tabuk sobse latest jeni bagwi chini Wuhan o China ni kaisa jaga o outbreak wngwi tongo. O strain ni bumung wngkha novel corona virus. Bono bumung rijak kha WHO bai 2019 N coronavirus. Hwnkhe abo novel coronavirus jeta tabuk outbreak khai tongo chini China o, plus aboni koyekta chwng je o virus bai infected case ni identification India bo mankha. So chwng tabuk belai no sotorko ma tongnai, because o virus to jodi ekbar infect wngkha hwnkhe belai kheno kirima singcha chwng bemar wngwi mano, chwng thwi phano mano aboni bagwi. So chwng jate o rukno wngya twi chwng aboni bagwi protective measures chwng nahana nangnai. Aboni bagwi first of all chwng saimana nangnai o virus tamo, bahai khe solo abo, aboni theke chwng bahai khe rokha mannai. Hwnkhe chwng tini omo tino salainai, norok nai tongdi chini channel no. Hwnkhe friends rok, chwng puila no corona virus ni kisa microbiology chwng saimani nailaino. Corona virus wngkha ekta virus jeta bini family kwlai tongo nini Coronaviridae family. Tarpore teisa bini sub family tongo, bini sub family hwnkha hwnkhe Orthocoronavirinae. Tarpore bini order kwlaio Nidovirales. Hwnkhe chwng saimano virus, virus tamo actually? Virus hwnkhe borok consist khaio, borok swnamjago only nucleoprotein bai, like nucleocapsid. Hwnkhe bini je genome, mane genome bai simi swnamjago. Hwnkhe bini je genome hwnkha hwnkhe positive sense single stranded RNA genome. Bo RNA bai swnamjak kha, jeta single stranded and bo also positive sense. Hwnkhe o je nucleocapsid tongmani, je nucleoprotein tongmani, bo cover khaijak kha capsid protein bai. Tarpore capsid protein ni baire tai kisa tongo enveloped. Abo khe chwng bono hwno enveloped virus. Hwnkhe chini je corona virus, bo ek dhoroner enveloped virus, bini charidige kaisa cover tongo. Abo khe chwng bono enveloped virus hwno. Hwnkhe bini je ang no taising saka je genome, bini genome ni size wngkha 26 theke 32 kilobase. Aboni bagwi bini size onek kotorma no motamuti, mane among the RNA viruses. So abo bagwi no bono chwng RNA virus ni bisingo sobche kotor, largest virus chwng bono hwno corona virus no. Hwnkhe bini je corona virus, tangwi chwng bono corona bumung rwkha hwnkhe, because o je corona virus abo nini bini je origin wngkha Latin corona word theke, jeta mean khaio crown, crown mane kaisa wngo hai ta, mane kaisa mukut hai, halo hai, crown hai tongo bini charidige kaisa, omo chwng bono corona virus hwno. Hwnkhe friends rok, chwng tabuk khwnalainai je o je outbreak wngmani tabuk je wngwi tongo corona virus outbreak, abo bahai khe start wngkha. First of all abo start wngkha China ni Wuhan o kaisa jaga o December mas ni first week theke 2019 ni. Hwnkhe aphuru ni simin abono twi je outbreak wngmani kaisa pneumonia ni outbreak, abono twi kaisa special investigation khaikha team WHO. Hwnkhe o investigation madhyome saimankha December ni 31st December 2019 o je abo je outbreak wngwi tongmani abo due to corona virus ni bagwi se wngo. Hwnkhe o corona virus ni je special strain jeni bagwi abo wngwi tongmani outbreak, abono borok identify khaikha. Amtwi hwnwi and then borok abono bumung rwkha wngo hwnwi N coronavirus 2019. Hwnkhe tabuk o N coronavirus 2019 ni bagwi no o je recent je outbreak wngwi tongo corona virus ni bagwi, amo wngwi tongo China ni Wuhan o. Hwnkhe teibo saimanjakha je investigation khaimani madhyome kaisa infectious disease ni expert, bini mung khe Daniel Luce, jeta tabuk Georgetown o university o samung khai tongo. Bo bo saka je o je process start wngmani, o je outbreak wngmani abo December ni theke ya, like November mas theke no suru wngkha bini je outbreak wngnani. Hwnkhe tei bo saimanjakha je China ni borok to specially borok chibuk rok chao, aboni bagwi chibuk ni theke, mane animal ni theke abo borok uncook, half cook rok chamani bagwi aboni theke borok ni infection ni wngnani suru wngkha from the beginning of the November ni mas simi no. Hwnkhe November mas simi no infection wngte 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 tabuk bo ekdom kotorma outbreak ni rup naharsikha o je coronavirus ni outbreak. Hwnkhe tabuk chwng saimanjakha je epidemiology o total takswk jora China ni Wuhan o 130 jona borok thwikha. Aboni coronavirus ni outbreak ni infection ni bagwi. Obo sara bo tei bo 6160 jona borok tabuk ekdom fully confirm case, diagnose case manjakha China ni Wuhan o. Hwnkhe norok saimankha na friends rok bwswk mar khe abo spread wngwi tong o je rok coronavirus ni outbreak.